Turista 18 vizita Timor-Leste hodi haree fatin turizmu no istóriku sira iha rai-laran. Ró ai ho naran Paspaley-Per husi Austrália ho turista hamutuk 18 ne'e to'o iha Timor-Leste iha kinta lorokraik maibé atraka iha Portu Dili iha sesta dadeer ne'e. Turista sira-ne'e mai husi nasaun lima hanesan Filipina, Románia, Bulgária, Uruguai no Ukránia, no sei hela iha Timor durante fulan ida resin, hodi vizita fatin istóriku sira hanesan Muzeu Rezisténsia, hodi haree no rona istória kona-ba luta Timor-Leste nian. Hafoin ne'e sei kontinua vizita fatin seluk hanesan Kooperativa Kafé Timor no Tais Market. Aleinde ne'e, turista hirak ne'e mós sei vizita fatin turizmu relijiozu balun iha kapitál Dili hanesan Cristo Rei, Amu Papa João Paulo II, no fatin seluk tan iha kapitál Dili, no kontinua vizita sítiu turístiku sira iha munisípiu hanesan Likisá, Lautém, Jaco no Ataúro. Horiseik loraik tuku 5, ne'ebé ohin sira foin mai atraka iha Portu Dili ne'e. Sira hamutuk dia 18, iha Bulgária iha na'in ida, Ukraina na'in ida, restu ne'e Filipina, depois Uruguai. Uruguai na'in ida. Sira planu domingu kalan ou segunda dadeer, sira sei bá fali Ataúro. Ataúro i sira planu sei bá mós Jaco. Jaco, depois tuir planu sira sei hela iha Timor ne'e durante 32 dias. Iha fatin hanesan, Diretór Jerál Turizmu hateten, prezensa turista sira husi nasaun sira seluk mai Timor-Leste ne'e iha vantajen tanba hetan taxa ba kofre Estadu no komunidade sira ne'ebé hala'o negósiu. Vantajen importante mak sira lori gastus, importante mak sira gastus iha rai-laran. Mas barak liu ita haree, tanba sira bolu port of call, signifika sira mai vizita loron sira balik. Mas ita tenta para ba ohin ne'e, ba saida agora ne'e, sira bele estadia liután, ou durasaun ne'ebé mak largu tan, sira-nia gastu ne'e sei aumenta liután, no mós sira iha poténsia para sira halo viajen ba munisípiu sira, no mós sira mós sira viajen ba munisípiu sira, sira mós bele sai fahe sira-nia esperiénsia ne'e, ba fahe sira-nia maluk, ka sira-nia kolega sira, bele atrai tan sira, sira seluk atrai tan. Iha mós sira ne'ebé mak independente, ne'ebé ke sira mai sira la utiliza ajénsia viajen sira. Ne'e sira esplora rasik, sira uza táksi sira seluk, sira bá restaurante sira seluk, sira asesu ba Muzeu Rezisténsia sira seluk, sira bá sosa sasán sira, kuandu sira iha souvenir sira iha Tais Market sira seluk. Husi sira gastu sira, ita halo pula sama kan sira. Turista hirak ne'e vizita Timor-Leste tanba fasilita husi kompañia ANL Timor Unipessoal. Iha tinan 2022, ró kruzeiru Le Laporeuse Ponant mós tula ona turista 100 resin mai Timor-Leste hodi haree beleza Timor-Leste nian no haree fatin istóriku no turizmu sira iha rai-laran. Abraão Amaral, GMN.